Ndeka subire ndabahe kaze inshuti banywanyi mubana natwe makuru n'ibiganiro tubandanya kubashikiriza kuri murashikura yanyu mukunda cyane imwe Rudende ya Isange TV. Uyu no mwanya w'amakuru agezwe ko muri rw'ikirundi mushikirizwa n'imboneshakure yanyu mukunda cyane imwe Rudende ya Isange TV. Imboneshakure bashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezeho kandi biba byakorewe amatohoza mu misota bitandukanye, haba muri politiki, mu nkino, mu iperereza, ugateka kaze na muntu mu makungu ya kure ndetse n'andi makuru yose haba ariko aravugwa ngaha mu kibano. Ndabakengurukiye mwese muri mu micungararo igize igihugu cyacu c'u Burundi, ndabakengurukiye mwese mudukurikira muri mu bihugu bibanyi, ndabakengurukiye kandi mwese mudukurikira muri mu makungu ya kure. Ndabahaye kaze mu makuru tugira tubashikirize kuri uyu mugoroba, n'amakuru araza gushimikira ku ngingo nkuru zikurikira. Kuri uyu wa gatanu igenekerezo rya 9 Rusama uyu mwaka wa 2025, umukuru w'igihugu c'u Burundi ari kuri stade Ingoma ngaha Igitega yafunguye icensi ibirori byo gutanguza imyiyamamazo ku bazokwitoza, haba abari mu migambwe itandukanye canke se abigenga. Ibi rero bikaba byari byitabiriwe n'imigambwe itandukanye harimo Iprona, CNL, Nyankamugayo ndetse n'indi migambwe itandukanye nk'umugambwe uri ku butegetsi CNDD, FDD ndetse n'undi yose ndetse n'abigenga. N'ibirori rero byakorewemo ibintu byinshi bitandukanye. N'ibirori kandi umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye yahaye ikaze ndetse n'iteka n'umunezero ku bari ngaho bari bitabiriye ivyo birori byo gutanguza nyene icesi imyiyamamazo. N'amatora rero y'abashinga amateka, abajenama b'imitumba, abajenama b'amakomine ndetse n'abakuru b'imitumba. N'amatora rero azoba ku magenekerezo atandukanye kuri muri uku kwezi itwimirije kwa Ruheshi, nkuko bisigurwa n'uwujejwe umugwi seni ujejwe amatora ngaha mu Burundi Nestor Ntahorwamiye. Prosper Ntahorwamiye Murantunga akaba kandi yabishikirije ubwo yari kumwe n'abanyagihugu nyene ngaha kuri stade Ingoma Igitega. Ni ibirori rero byaranzwe n'amadefile atandukanye ku banyamigambwe ndetse n'abigenga nkuko twagiye turabiraba amasoko yacu nyene yari ahatubereye. Tugarutse gusa mu byahabereye, hari bamwe mu batavuga rumwe n'umugambwe uri ku butegetsi nk'umugambwe Iprona uvuga ko bandanyije kudodoberezwa ndetse giri kwishaka uramutswe umugambwe nyuma yuko yatembagaje wari urongoye Honorable Agathon Rwasa, nawe yiyamirije umugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD ko ngo bari ibyo utaravavanura neza ndetse ngo uriko ngo uranadodobereza abatavuga rumwe n'umugambwe nyene uri ku butegetsi. Ivyo kandi biruko mu gihe Honorable Agathon Rwasa nawe ari we yahoze arongoye umugambwe wa CNL Nyankamugayo, nawe yari yitabiriye ivyo birori byo gutanguza imyiyamamazo. Bikavuga ko rero Honorable Agathon Rwasa nawe hari amajambo yashikirije asaba umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye ngo kuvyo boba barakoze byo kumutembagaza ku mugambwe yari afise mu minwe ariwo CNL Inyankamugayo bagaca bawegurira giri kwishaka. Yabigarutse ko cyane. Murabizi ko Honorable Agathon Rwasa yaramye aradodoberezwa na cane agishika muri uyu mugambwe, aho ndetse umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye yashize amaboko muri uyu mugambwe mu kugira ngo atembagaze Honorable Agathon Rwasa. Agathon Rwasa yarabivuze cyane. Honorable Agathon Rwasa yarapfunzwe ndetse aranahunga mu rwego rwo gushaka amahoro n'umutekano w'umuryango wiwe, bivanye n'uko nyene badashakaga ko abandanya arongora umugambwe CNL Nyankamugayo. Honorable Agathon Rwasa afatwa nk'umuntu ukomeye kandi uwimvuga kuri, na cane ko yoma ashaka ibyo shikana abanyagihugu ku mbona kazoza y'igihugu cifashe mu mwaka wa 2020 mu mwaka wa 2040 igihugu giteye imbere mu mwaka wa 2060. Ariko ibyo byose rero umukuru w'igihugu c'u Burundi ari we Evariste Ndayishimiye ntabwo avyipfuza, kuko ashaka ko uyu Honorable Agathon Rwasa avanwa ku butegetsi
ndetse ngo bibaye na ngombwa yogandagurwa kuko ngo bigaragara ko yazohava afata igihugu mu gihe yombandanya arongora umugambwe CNL inyankamugayo. Kuri ubu rero inyankamugayo za CNL zirongowe na Girikushaka, gusa rero uyu mugambwe nawo ukaba urafise ishavu ntangere kuko uvuga ko udafise nka byankenerwa bizofasha mu myiyamamazo, haba impuzu, inkofero ndetse n'amahera bazokwifashisha mu kugura ibitoro ndetse n'ibindi byankenerwa. Ubwo rero abanyamugambwe rero b'uyu mugambwe nyine wa CNL inyankamugayo babisabaga Girikushaka uramutswe uyu mugambwe, yabishuye ko ico atari co kimuhanze ahubwo ko ngo ahanzwe n'amatora gusa kandi yizeye ko azoyatsinda. Gusa abakurikiranira hafi ibyo ngaha mu karere k'ibiyaga binini na cane cane iby'abahinga mu bya politiki bagaruka ku byashikiye Honorable Agathon Rwasa. Kuri uyu mugoroba rero ubwo Honorable Agathon Rwasa yaravuye muri ivyo birori byo guhimbaza nyene byo kugurura icesi imyiyamamazo ku banyamigambwe, biravuga ko Honorable Agathon Rwasa yategewe mu nzira ndetse ngo hoba hari umuduga wari urimwo abasirikare ariko ngo wari ufise ibiyo bitabona ngo havuyemwo abasirikare baca barasa imodoka ya Honorable Agathon Rwasa yarimwo, ndetse bikanavuga ko ngo yaciye ajanwa kwa muganga kuko amagara ye atifashe neza. Bikavuga ko rero ibi byose byabaye ubwo uyu Honorable Agathon Rwasa yaravuye muri ivyo birori nyene byo kugurura icensi imyiyamamazo y'abazokwitoza mu bibanza bitandukanye, haba mu mashinga amateka, nkenguza amateka, abajenama b'amakomine ndetse n'abakuru b'imitumba. Nishavu ntangere rero ku muryango wa Honorable Agathon Rwasa kubibashikiye mw'iri joro nk'uko tubishikirizwa n'amasoko yacu yari yahatubereye. Mu Burundi ho barakubwo nyene n'ubundi ubwo mu Burundi umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yugururaga icense ibirori byo gutanguza imyiyamamazo ngaha mu Burundi aho byabiraga kuri stade Ingoma ngaha Igitega. Biravuga ko rero ngo byabaye imboneka rimwe aho umugwi CNL murantunga baravuga ko ngo byabaye imboneka rimwe aho umugwi CNL ujejwe amatora ngaha mu Burundi ngo wiyumvira gutumira abanyamigambwe bose mu gikorwa cyo kugurura amatora ku mugaragaro. Imigambwe itavuga rumwe n'umugwi n'uri ku butegetsi CNDD FDD irashima integuro ngo y'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye ngo yo gutumira abanyamigambwe bose mu gikorwa cyo kugurura amatora ku mugaragaro. Iyo migambwe yamaze ko yemeza ko ari imboneka rimwe aho umugwi ujejwe gutunganya amatora ngaha mu Burundi CNL ngo wiyumvira gutumira imigambwe yose mu bikorwa nk'ivyo. Naho Nestori Girikushaka aramutswa umugambwe CNL inyankamugayo yashikirije kuri uyu wa 9 Rusama 2025 kw'izina ry'imigambwe itavuga rumwe n'uri ku butegetsi CNDD FDD. Hari mu birori byo gutanguza ku mugaragaro imyiyamamazo y'amatora yimirije mu kwezi kwa Ruheshi. Muri ivyo birori rero byaranzwe n'idefile y'abazokwitoza, akaba kandi yamenyesheje ko byerekana umwizero mu mahiganwa yimirije. Nubwo biruko iyi migambwe ngo hariho ngo ibintu bimwe inegura yashikirije ko uwo mugwi wakosora, aho yavuze ko abagize ibiro by'amatora ibiro by'amatora guhagarika itotezwa ry'aba CNL rivugwa mu gihugu hose ndetse no guha ibitoro abanyamigambwe bose ngo bashobore gushika kwiyamamaza. Yashikirije ku mugwi CNL ngo wowe uriko urakoresha bakifuza ko ngo boja gushwara imitumba bakaraba abanywanyi babo bari mu mahoro n'umutekano. Reveriyano Ndikuriyo uramutswa ari we munyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD nawe nyene yashimiye ico gikorwa, avuga ko hagomba kwirindwa gufata abo bahiganwa nk'abasiba hamwe ndetse
no kwigisha abanywanyi babo kuvavanura n'imvugo mbi, aho ndetse avuga ko urwaruka rw'uwo mugambwe rushika 100 rwigishijwe imvugo nziza. Ni bimwe mu byo yashikirije nyene, avuga ko uwo mugambwe wihatiyemwo mu kugarukana umwumvikano mu Barundi ngo kuva mu mwaka wa 2005 ushitse ku butegetsi. Prosper Ntahorwamiye arongoye umuguseni ujejwe amatora ngaha mu Burundi ahamagarira abazorungikwa guhagararira amatora gufata neza icegeranyo, kuko ngo ibiharuro bizoba biri kuri ivyo vyegeranyo ngo bizoba ari ntabanduka. Bwa Evariste Ndayishimiye umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi yavuze ko ari ikimenyetso ca demokarasi. Kubw'ivyo ngo amatora si ukubanguranya abatata, ahubwo ngo ni ugushira imbere uwurushije abandi amajwi. Yagize ati kwiyamamaza si ukuja kubwira abenegihugu ko babakunda, ahubwo ni ukuja kubabwira imigambi myiza y'imbonakazoza y'igihugu. Muri ayo matora yimirije, imyiyamamazo y'abanyamigambwe n'abigenga izotangura kw'igenekerezo rya 13 ukwezi kwa Rusama. Amatora y'abashinga amateka n'abajenama b'amakomine azoba kw'igenekerezo rya 5 Ruheshi 2025. Abakenguza amateka azoba kw'igenekerezo rya 27 Mukakaro 2025, naho ayo ku mitumba yo azoba kw'igenekerezo rya 5 rya 25 Murantunga Nyandagaro 2025. Imyiyamamazo ikazohora itangura isaha 12 z'agatondo gushika isaha 12 z'umugoroba nk'uko byashikirijwe n'umukuru w'igihugu ngaha kuri stade Ingoma Igitega. Reka mbashimire mwese mwari muri kumwe natwe mukuru w'ibiganiro twabashikirizaga. Dusozere ngaha, turaza gusubira amakuru araza kubageza uko mw'ijoro.